Бүгүҥҥү кэпсэтии киэһэбит, кэпсэтии киинэбит бу Бачыым Байбалга Павел Никифорович Дмитриевка ананар. Павел Никифорович Бачыым Байбал ааттыын да Бачыым, кини көтөхпүт бачыымнара, кини толкуйдаан оҥорбут үлэлэрэ-хамнастара бу биһиэхэ сахаларга биһи олохпутугар-дьаһахпытыгар сүрдээх улахан туһаны уонна дьон хара үлэһит үлэтин-хамнаһын сүрдээхтик чэпчэппитэ. Онон мин бу бүгүн Бачыым Байбалы кытта кэпсэтэрбэр кини бүгүн аҕуон үһүн туолбут биһиги аарыма кырдьаҕаспыт буолар, кини Мэҥэттэн төрүттээх уонна бу үйэтин-сааһын тухары бэйэтин дойдутугар Мэҥэ Хаҥаласка онно олоҕун, үлэтин-хамнаһын анаабыт киһинэн буолар. Көрөргүт курдук кини наҕараадалара элбэхтэр. Мин холобур Бачыым Байбалтан билигин ыйытыахпын баҕарабын. Кини сэрии сылларыгар эдэр сааһыгар быыкаайык оҕо буоллаҕа дии. Хастаах этигиний? Уон үстээх сылдьабын Сталин медалын ылбытым. Оҕоттон манныгы. Онно тугу үлэлиир этигитий уон үстээх оҕолор? Оҕо айдан туохха кыһынын маамаҕын көмөлөһөбүн сайынын окко үлэлиирбин. Ой, ийэҕитин ылан көрдөххө, Дарья Павловна барахсан бу үйэтин сааһын туруу ыанньыксыттаан, кини Ленин орденнаах, эмиэ биир сүрдээх республикаҕа киэҥник биллэр туйгун үлэһит буолар. Эһиги хас бииргэ буолан төрөөбүккүтүй? Уонна оҕоттон билигин үс уол эрэ хаалбыт. Сопхуос үлэтигэр бэйэтэ күүрүүлээх, күстээх үлэни көрдөрбүт саха дьахтара буолар. Аны Ону батыһаҥҥыт бу эһиги эмиэ уолаттара оттон үлэни-хамнаһы кыра оҕо эрдэххиттэн сэрии кэмиттэн ылата бу хара үлэ ыараханын билэҥҥин, ону эккинэн-хааҥҥынан бэйэн билэҥҥин уонна бу үлэни хайдах эрэ гына чэпчэтэр сыалтан итиэн толкуйдаан таһаарбыт дьэ билигин оту тиэйэргэ стоговоз диэн айбытын дьэ бу элбэх киһини бу үлэҕэ эрэйдэнэллэр муҥнаналларын ону сүрдээҕин кини итиэн саҥа айбыт ньыман элбэхтик кинилэри тымныыттан тоҥууттан үлүйүүттэн сүрдээн туохтаатаҕа дии. Абыраатаҕа дии. Абыраан. Дьон махтала сүрдээх улахан. Оччотооҕу кэмнэргэ холуурда совхозка оттон туох да фермаҕа оту тиэйэҥҥин мин оҕо дьимин оту тордуохтаабыт киһибин. Дьэ тордуохтаан тырдьаҕынан тиэйиэх диэтэххэ ол стоковоз барахсанынан соҕотох тахтарахтарыс баран тиэйэн кэлэҥнэ толкуйдаатаан дии. Онон хайдах диэн толкуйдаан киллэрбиккин бааса кэпсээнэ. Тыгытоҕусу алтуаллаахха тоҕуга тэйэммин туохха хаатылмаҕа оҕоломмун саанаа тоҕугуоска от тиийэн остукуостаны айбытым. Ол айаммын бэйэм иккиэ буоламмыт биир соҕотох бэйэм тракторист буолаан уонна биир холбуйааччы көмөлөһөөччү баар буолан икки буолбут даҕаны ханна баар оту тиэйэн үс туонналаах оту аҕалар этим. Ону буолан манна сокуоһу тиэни ыараханы туоҕа тиэн оҕобуну сүүрдээх ыарахаталлар этэ онно Ортокуга диэни туоҕу элбэҕи оҥорботтор да ону тыраахтарына кыралаах тыраахтары ортокуга утараастаран бараммын тыраахтан инниттэн таттаран кэһэртим уонна ол иһин ортокуга сол кыалкаҕа тыраахтары кытары баран үлэлэр түһэр ол үс түөрт көстөөргө тиэргэ сараат холкуоска көмөлөһөр этэ ону үөс алта көстөөргө тиэргэ ону состороотахпына. Биир үс үс түөрт биэс көстөөстөөхөргө ол трактор илдьэ баран тиийэр этэ. Оннук. Дьэ, биирдэ бараатаххына холобур толкуйдаан көрдөххө хайдах боростуой курдук. Ону Ол гынан баран, ну, олоххо киллэрэн толкуйдаан, сиэрин ситэрэн, Онно. ити курдук холобур от анныгар стокобуоһу маннык астаран киллэрэн баран били туруоһунан оту төһөлөөх улахан оту ортотунан быһа таттаран баран ньымпы тардан ылан тиэйэн кэлээһин диэн дьэ бу наһаа сүрдээх буолар. Дьиэ таһыгар кэлбит ото отунан хайдах баҕарар ким хайдах баҕарар сүөһү киллэрэн нуормалаан аһатар буоллаҕа дии сүөһүнү дьиэ таһыгар кэлбит диэн дьиэ таһыгар кэлбит буоллаҕа дии. Өссө ити билигин мин истэбин өйөөн буоллаҕына окко дьиэ оҕолор урук биһиги дьиэ кыра дьон оттуур эрдэхпитинэ дьэ биир косилканан оҕустаран дьалааһы эргит-эргит эргит-эргит ат көлөнөн онон ити бу манна бу уруһуйга көрдөххө икки косилканы холбоон оҕустаргын оҥорбуккун дии онтукаан туох дии саныыгыный? Өттүө татынан иккитэ сылгынан үс сайын устата оҕустардым. Маныга сылбар 270, икки сылбар 290, үс сылбар 310 гаа тиэппитим. Ол алта эрэ хетталааҕа оҕустарбытым. Онно 306, 310 гаа тиэппитим. Түөрт атынан икки сэнэ косилкара. Бэйэм иннигэр олорор дьаммын ол кэннэ маска иннэ диэннээри тардар быара тардар көтөҕөн ииннээн биэрэр оннук оҕолом прибор билээбитим. Ол аата холобур соҕотох бэйэн икки икки сенокосилканы ону оҕустарарга ньыма толкуйдаата. Аа ньыманы ол аты холбуун ньыманы холбооммун оннук оннук гына үлэлээбитим. Онно туран олор мин ити кыра эрдэхпиттэн дьиэбитин оттон наар маһы эрбээммит, куруҥах маһы эрбээммит оттор буоллахпыт дии. Оннук буо. Онон буолла бу учуба циркулярка эрбии толкуйдаабыт эбиккин дии. Онно. Ити циркулярка эрбии эмиэ толкуйдан таҕыстаҕа дии. Бүлүөр тымныы, айылҕалаах, элбэх маһы оттобут, ону эрбиэххэ, наада хайытыахха, бэлэмниэххэ наада. Дьэ итини эмиэ толкуйдуугар бэйэн холобур эмиэ оҕор даата сэрии кэмиттэн ыла оттон ити маска окко эриллибит буолаҥҥын эмиэ кыһалҕа кыһарыйан итини толкуйдаан таһардаҕын. Оннук уонна мен туох буоллаҕына урук дружбайан хуах туохха ньутарга ол инниттэн ол циркунер билимин ол тракторга буомар холбоомун эриттэрбитирди онон онон пиэрэмэлэр кэриэһэйдэммин мат элбэтэр киһи наада буоллаады онно буоллааны хоҕотоҕо икки буоламмыт туох пиэрмэлэр кэриэһэйдэммит ол элбэтэн биир мастана түөрт биэс эбэтэр биэһэн бэдьүдэ элбэтэн бүтэр этим пиэрмэ таһырдьаммын онто Мин өйдүүбүн ээ ол эн айбытын кэнниттэн бу циркулярка бэйэҕэ Күөлэркигэ эмиэ кулууппут кэннинэн эмиэ ону кулуупка отторго только ол циркулярка тракторга холбоммут этэ кини уокка холбонор этэ. Аа сол эмиэ баар баар эмиэ баар. Дьэ ол ордуган дьэ бу курдук биир киһи туран эрэн анньар маһы биир киһи мантан үөһэттэн курдук өрө тардар ону зыр гынан эрбиир оҕолору түргэн баҕайытык элбэх баҕайыны түргэн баҕайытык эрбэтэн. Ото бу ол мин бэйэм бала бэйэтин буруһун таткытаан биэрэ мен таах аллаат буласаакка ол да олу анжан биэрдэр татаамыт таах хырдыра хатан оло маһы ол биэс биэн бэдүдээбитэ түөрдүөн бэдүдээ биир мастан баары эрбитэ бүтэр эти. Дьаха дьиэ. Да. Үрдээх эн дьиҥинэн бу аатын да бачыым диэн сөпкө норуот иҥэрбит. Ону холобур ити бачыымнаргын буоллаҕына оччотооҕу патенныын эйин диэн толкуй баара да. Улахан суох. Табиата онно оҕорон дьоҥҥо чэпчэкини оҕордорбун туома оҕордорбун диэн оннук толкуйдааммын ол патент диэн каамаккабын олох наар оннук үлэлиир хамныыр. Дьиэ сахалыы бэйэ майгылаах, сигилилээх киһи буолаҥҥын. Ол патент игин диэни, барыһырыы игин диэни, Хаччыга гинди, ол өйдөөппүт. Киллэрэн диэн. Ох буолла. Дьигинэн билин итикэҕин холобур ити патеннаары бити буолла били этэргин миллионер буолан Онно олох буну ди. Күн бүгүҥҥэ дылы эн ньымаҕынан от тиэйэн. Оннук олох олох буола мен Москваҕа тобутун боттоҕулар бэлэм хаччын иһим этим. Мин буола кыһаммаппын ол иһин наар үлэлиирбин патент патент диэн кыһаммаппын ол иһин таах тугу биэрбиттэр ылабын уонна бүтэр оны. Ол тиэр тоҕуоскан аан маҥнай тыаҕааччыта балтааты ытыбиэттэ оройуоннар холбоһоннор балтараа үс тыһыынчаны биэртэрэ онно онон бүтэһик буолан бүтэбит онно уонна хаччыйын көрдөөппүт оттон Байкал холкуоска холкуоска диэммит баран көрдөрөммүт тиийэммит биэсти бэҕи Хэттэлии бэҕэ бириэмэ ыламман бүтэбин онон бүтэн бүтэ. Биэстии хэттэлээх хэттэлии мөһөх бириэмэни бүтээҕэ. Онон бүтэ. Онон бүтэ. Онон бу Бачим Байбал этэргэ дылы тыа дьонугар тыа дьоно барахсаттарга кинилэр үлэлэрэ чэпчииригэр сүрдээх элбэх үчүгэй ньымалары киллэрбит биһиги биир рационализатор бэйэтэ билигин эттэххэ, аныгылыы эттэххэ нанотехнологияны киллэрбит сүрдээх мындыр өйдөөх бу билигин биһиги аамай ытыктыыр кырдьаҕаспыт буолар. Кини буоллаҕына өссө биир саамай үчүгэй идэтэ хаартыскаҕа түһэрии уонна киинэҕэ уһулааһын. Наар камераҕын илиигэр илдьэ сылдьан тырылатан уһула сылдьар буолааччы. Өссө былыргы камеранан аан бастакы камера ханнык этэй? Бастакы туу хаалара Москваттан 5 мөлүйүөҥҥэ Москваттан ыламмын үс тыһыынчалаах диэн онон устубутум. Тоҕо түстүктэн. Онтон кэнники уларыйары Суонньа диэн Араас каппадическастар аппарат ылбытым, онон мин устубутум. Соня. Соня диэн. Кэнникин Panasonic диэн да? Аа, баты туптаран ылан, кыра ылан эһибитим. Онон били устаа диэбитим эмиэ. Холобур дьэ, бу эйиин буоллааны бу ким Николай Степанов Ноорой. Эйин кэрэсэбиллээх холобур диэн бу. Үрдээх үчүгэйдик бу бэйэтэ ыллаан хоһуйан бу хоруйбут тугун тутан олоробут. Ону холобур бу наһаа дуһуруйар дии. Уһаарылаах үлэни оргутарга охсуһар, сыыдам түргэн туттууттан сылайары билбэтэх Бачыым Байбалбыт хоһуун бастыҥ холобур. Кыһынын кыскыйар тымныыга уоннуу көлөнү сэтиилэнэн, маһы таһан күөдэллээн, күн аайы көмүөл курдук өрөһөлөөтө. Сайынын саргылаах күөххэ соҕотох бэйэтэ түөртүү көлөнү көлүнэн иккилии охсору эргитэн, долгун солко үүнүүлээх толоону сэлэлии сыйтаран барха быйаҥы хотордо. Ыҥырыы тылы ылынан, үлэлээн-хамнаан үлүһүйэр, үөрэн-көтөн мичилийэр, үтүө ыччат киһини көрөн сөҕөн биһирээн, көмүс сүрэҕим көҕүйдэ, ыччат дьоммун ыҥыран, ырыа ыллаан анаатым. Корору мин бу боловар эйиэхэ анаан таххыбыт үчүгэй баҕа бу кинигэ мин иннибэр сытар. Манна бу эйиэхэ саха бастакы академиктара биһиги хаама ытыктыыр Владимир Петрович Ларионов, Афанасий Николаевич Осипов ити 97 сыллардаахы бу эйиэхэ дьиэҕэр анаан-минээн кэлэн кэпсэтэн-ипсэтэн бараллар эбит. Итиннэр Холобур, дьэ ол биһи академиктарбыт эйигин сүрдээн ытыгылаан сылдьар, эйигин кытта кэпсэтэллэригэр тугу сэһэргэллэр этэй? Холобур, эйигиттэн тугу тыа олоҕун дьаһаҕын туһунан тугу ыйыталлар, тугу кэпсэтэллэр этилэрий? Тэтилигэ ол художниктар мин республикаҕа кыайбыппар онно кэпсэппитэ кэпсэтэллэр этэ уонна ол уонну көлөнү иирбэр иирин ону Аҕастыы көлөн оҕус тиийэрбэр эмиэ ол туһунан кэпсэтэр уонна атын тугу кэпсиэхтэр оннук. Мин таайым Дмитриев Павел Никифорович Бачыым Байбал норуокка ааттарынан буоллаана элбэх оҕолоох ыалга улахан уол оҕо быһыытынан эрдэттэн үлэҕэ имиллибитэ. Холхуос, кэлин сопхуос үлэтигэр наар үлэлээн, кини олоҕун сыал оһоруга хара, хара үлэ үлэтин чэпчэтиир, чэпчэтиигэ аналлаах диэтэхпинэ мин улаханнык омнуону эппэтим буолуо. Мин кыра оҕо эрдэхпиттэн Байбалы наһаа улахан киһи курдук көрөр этим. Улахана, киэҥэ-куоҥа, добрая, үрдээх этэ Байбал. Эдэр сылдьан биһини наар кэллин да кини дьиэтигэр кэллин да наар көр-күлүү, оонньуу буолар этэ. Үрдээх бэһиэлэй этэ. Байбал эдэр сылдьан спортсменнаабыта. Холобур, оройуон сборнайыгар киирэн, республикаҕа хаста да киирэн, быа хайыһарынан күрэхтэһэн, сыыртан да түстэр ол суох буолар. Кэлин бу сааһыран баран республикаҕа иккис төгүллээх мотоциклга кросс кыттыылаата, онно чемпионнаабыта. Уонна трасса устунан сүүрдүүгэ Покровскайга диэри 100 километрга сүүрдүүгэ онно иккис миэстэни ылан турар. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах быһыылаах. Кини аҥардас ол тиэхиньикэ эрэ талааннаах буолбакка, бу кэлин пенсия таххан олорон чүүйэҕэ чүүйэ хатыҥнааҕар дача туттубута бэйэтэ маһынан, бэйэтин илиитинэн, атаҕынан этэргэ диэри уонна үрдээх үчүгэйдик олох кырдьык улахан маастар быһыытынан онно бэйэтин биллэрбитэ мас ууһунан. Билигин оҕолордоох, икки уоллаах, пааналаах Ника уонна сиэттэрдээх. Онон кини олоҕун холобур халҕааччылар бааллар. Онон мин таайбар баҕарыам этэ, өссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук олордун, доруобай буоллун. Бачыым Байбал диэн үчүгэй баҕайытык ааттаан-суоллаан Афанасий Николаевич Осипов биһиги улуу художникпыт, академикпыт. Алта сыллаах уруһуйдаабыт уруһуйун бу көрө олороммун, бу Афанасий Николаевич бу харандааһынан бу курдук уруһуйдаабытыгар наһаа даҕаны эн туоххун хараахтаргын, эн быһыыгын-майгыгын, эн бу хайдах эрэ инники дьулуургун, наһаа үчүгэйдик уонна мындыр өйгүн кытта наһаа үчүгэйдик бу хартыынатыгар биэрбит. Мен наобороттан бу киһи орто дойдуга төрөөн, үөскээн, орто дойдуга олорон, бэйэтэ оҕо төрөтөн, бэйэтэ сиэннэнэн, сиэннэри хаалларан, бу мин орто дойдуга кэлбит аналбын толордум диэн. Эн өссө ону таһынан бэйэн дьоҕургун, бэйэн өйгүн, бэйэн сатабылгын, бэйэн мындыр талааҥҥын, бүтүннүүтүн бэйэн дьоҥҥор, сэргэҕэр, тыа дьоно барахсаҥҥа кинилэр олохторун чэпчэтиигэ анаабыт биһиги сүдү билигин уже кырдьаҕаспыт буолаҕын. Онон биһи эйиэхэ сүрдээх уһун үйэни баҕарабыт. Мин билин сөҕөбүн ээ. Бу билигин бу массыынанан айаннаан иһэбит дии. Бу массыынанан айаннаан иһэрбит сүрдээх үчүгэй көрүөххэ. Тоҕо диэтэххэ, бу Волга массыынаны ыытан Майаттан Дьокуускайынан тэлэһийэ сылдьар аҕабын үстээх кырдьаҕас аҕыйах буолуо. Ону дьэ мин сөҕөбүн эйигиттэн биир дойдулаах быһыытынан убайым Бачыым Байбал бу курдук сэниэлээхтик олоххун олор диэммин бу бэйэм ааппыттан уонна бу биһиги көрөөччүлэрбит, биһиги саха дьонун аатыттан эйигин алгыыбын. Уһун олохтоох, дьоллоох сиэннэргинэн, оҕолоргунан, дьиэ кэргэҥинэн куруутун үөрэ-көтө сырыт диэн этэбит. Хас биирдии көлүөнэ баһыгар бэйэтэ туһунан соруктаах, сэриигэ үлэҕэ да буоллар, киэн туттар герой диэн дьоннордоох. Ол иһин ханнык да кэмнэргэ биһиэхэ герой баар буолара. Ыччаппыт инники күөнүгэр күргүөмнээх суолунан барара. Бүгүҥҥү биһиги геройбут ким сүөһү уулатан үөскэппит, ким өлгөм бурдугу үүннэрбит, ким чоҕу алмааһы хостообут. Бу кини ньиргиэрдээх илиилээх тоҥ буору тоҕута иһилэйэр, Бу кини эр модун санаалаах, билиигэ сайдыыга дьулуһар. Ол курдук оройуон ыччата күн бүгүн киэн туттар дьонноохпут. Бастатан тураммыт хараттан Миитэрэйэп Байбалах тыаҕын.